Tini Tuisama bai Gosirampara krunglainaima Dergang tuima wo yakhrai tang yagmo bai thanng ha. Engineer rung ya ongnai tangmo se bo yakhrai khe. Assam Police klaktham gonda mgrong bijra khenai rao no Karbi Anglong district wo rom ha. Akhe brao ni thing slái slái mko tongmo rao pah silai ha. Brao ni thing AK-47 kongnoi, slái mko mkhouh khouhnoi, slái mko kokholphih chi mai ha. Rom yagnai rao mangnoi khe Karbi Anglong ni, akhe maha khe Nagaland, Dimapur ni hing sa yag ou. Lai thanngnai kaukti sal wo bosi chai ongnai broi bsa no nouhkhong wo mma-mpha bai pal thu tongmo bsa khumtuh baba waihso phreh tuinang waihdo le mthoi hoih ya mi Gujarat Amreli wo. Bosi 47 bosi 7 ongnai keha broima bsai hospital wo corona biadi mai yag ye thoimo ni daiha yakgu khe paka ni baihkhlai ye thoi thanng mi Indore, Madhya Pradesh wo. Paka ksung skuh ni ching baihkhlaimo loge loge thoi mi hing ye Baghel sa mi. Tini hor dain chaih wo Gujarat ni phainai Asapara ni Bru rao no Pechatol ni ching ruhphreh mi uaingsa rao bu ni hing ye.